Kare ca onongo wat bedo ki wat. Dano ocako nyom i palaro ka kicako nyomo anyira rok kicako weko bedo ki lamego onongo dano bedo ki laminne kinen en man kany co tye aryo mon tye abic mon abic-ci lumegine me dog ot ngat ada aye onongo peke aya a ki kenyo ma dong kineno dong ea ka anyira pa lurok dong tye Kicako kwanyo kikwanyo dong abino pi laa ma lok tye iye pa laro lupalaro obedo ki keco pingo anyira gang gicito i rok tye i buk me tekwaro macon pingo guketo iye lam ma kilamo ni pwole ye pwola pa lacic nyako mucito i rok nek wang cware aya kilamo iye lam nyako mucito i rok nek wang cware ee. Nyako mucito rok pe onywal kunnu, mono awobe pa laro, pien dong gitye ki kwanyo anyiragi dong ca weng. Aya, anyira pa laro bene ocako waco ni, Wun bene pwole ye pa lacic. Gin gilamo en got tuggi-ni, jokgi, pwole pa lacic. Latin wod pa laro mo mukelo nya rok, nek wang dako-neko. Kwong ki lalam, en olamo cogwa, wan bene olamo mongi. Wang mon gi obino to oko i dyekal kany. Ci gin eno timme? Gulamo. Tye wa tye wa i buk pa Acholi macon. Lamme eno olamme. En oweko lok wacce ni kwong ki lalam.